Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕ бӕрӕгбоны фӕдыл схорзӕхджын кодтой парти Иугонд Уӕрӕсейы минӕвӕрттӕ дӕр. Сӕ иу Тотраты Виктор, уый хӕстмӕ ацыд ӕрыгонӕй, 17 азы йеддӕмӕ йыл нӕ цыди. Йӕ райдианӕй йӕ кӕронмӕ хъӕбатырӕй йӕхи равдыста. Хӕст куы фӕци, уӕд ӕфсады дарддӕр службӕ кодта. Йӕ царды бонтӕ зӕрдиагӕй ӕрхъуыды кодта. Партийы уазджытӕн радзырдта, цавӕр хӕс бафыста, цӕмӕй абоны бон сабыр рӕстӕг уа. Ахӕм бӕрӕгбонтӕй нӕм ӕндӕр нӕй, ӕрмӕстдӕр хӕусы Уӕлахизы бон. Ӕмӕ уый чи ферох кӕна, уый адӕймаг нӕу, уый лӕг нӕу. Уый йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн уыдзӕнис ничи. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Ацы бӕрӕгбон нын ӕрмӕстдӕр иунӕгӕй баззайӕд, хӕстмӕ цӕуын макӕй бахъӕуӕд. Иугонд Уӕрӕсе архайджытӕ ветераны бафарстой фыццаг уӕлахизы боныл куыд сӕмбӕлд, уый. Абон ӕм фыццаг хатт не рбацыдысты уыдон дӕр. Алы аз дӕр ӕм афтӕ уазӕгуаты ӕрбацӕуынц. Балӕвар ын кодтой зынаргъ лӕвӕрттӕ. Партийы уӕнгтӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлттӕ аразын хъӕуы канд бӕрӕгбоны рӕстӕг нӕ, фӕлӕ ӕдзухдӕр. Абон у стыр бӕрӕгбон. Нӕ хистӕртӕй нын баззад, кӕцытӕ уыдысты хӕсты, кӕцытӕ федтой хӕст. Мӕ нӕ хистӕртӕ, уыцы хистӕртӕ сты махӕн нӕ кад, нӕ намыс. Мӕ алы уӕлахизы бон мах цы у нӕ бон, уый кӕнӕм. Куыд нӕ бон у, афтӕ сӕ рӕвдауӕм, бацӕуӕм сӕм, бузныг сын зӕгъӕм, уый тыххӕй ӕмӕ уыцы хистӕрты фӕрцы мах Ир цӕрӕм, мах уынӕм цард. Нӕ бон у зӕгъын, уыдон куы нӕ уаиккой, уӕд мах дӕр нӕ уаиккам Ир.